Sejak tahu resep sop ikan seenak dan segampang ini, aku udah jarang sih bikin sop ayam. Dijamin gak amis dan bikinnya tinggal cemplung-cemplung aja. Ikannya bebas sesuai selera. Ini aku pakai tuna, dimarinasi pakai lemon atau jeruk nipis. Tumis perbawangan dan jahe sampai harum, lalu tambahkan air secukupnya. Aku masukin sedikit bumbu dasar bawang karena lagi ada, tapi biasanya bawang iris-iris aja. Kalau udah mendidih, cemplungin sayuran sesuai selera. Ikan yang tadi jamur kalau suka, belimbing dulu biar makin seger. Dan ini rahasianya biar gak amis, dikasih minyak wijen sedikit aja. Seasoningnya kecap asin, lada garam dan kaldu. Koreksi rasa, kalau udah mantep masukin daun bawang. Comforting banget kalau lagi gak enak badan atau pas hujan. Duh, ngeditnya aja bikin ngiler. Gimana, kamu tertarik nyobain?